I le suafo le tua te mā le alo ma le anganga paia. O te whaatalo whātu i le paia ma le mamalu maulunga o le pulenga. Le arata i atu le au whainga luenga i whaife aua o ao mo lato au ainga. Le whaitau ane fwoi le fionga ti akono taitai o le tātu pulenga. Ia i meisei fwoi le mamalu i ate o tau i o tau a fionga. Le lo le tātou whale ma le maftanga. O le olo o lalatai le tina o le pulenga. Ma le maftanga tina. Ia ta inane fwoi alo ma whanau o le tātou e kale sia. E mātou te whatalo whatu i le suafa mamalu le tua tau taspa ia. It's a beautiful morning. But you know what? Because it's always beautiful because God's love is beautiful. And it's that love of God that we're here and we're in His presence. And we're going to set the tone of worship. O atu i el pulenga pe o lana masani. O atu feo fo fwai le alofa malanga le leo le tua. Tell all that God loves you. Yeah, and so do I. God is good. And all the time. Leile tua. Itemi uma. God is awesome. Let's tell everybody. God is beautiful. Worship. Worship. O mai se tatu tāpua i atu i le tua. I e hava i le li i lo oa. Ma le whapolpolo au me uma e tupu. Ona tumu ai lea o au whalesaito i le mau. E whea sofi foi i au tu ngā wainga i le wainga fau.
Each of you should give what you have decided in your heart to give, and not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. And whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. O mātou patipatia le taeao. O le taeao wa whaitau inai lo alofa le mawai, a o le whamaoni o lo wanga le lei. Wa ulu whale le tua lau pulenga ma Samoa wa poto, o no le angango le tāpuai. Ai mei sei foi le nei sa pati wa tofa, ta mao le ka le sio ta tia I malai, wa whapitoa le tua ina ia whaia, a wase taulanga mo la ua fio ma sula ina ilo walofa le mawai mo I mātou. O le ala leo le nei potputonga, a o se mātou taulanga si tia. Le li o ngā luenga I whaifua, e au noa ma lau whaatasi mai. O le mātou tatalo a fio mai le anganga, no loo mai lau malu ma lau paia, ina ia mōli mawina, ma nofo to ele I le fatu ma le loto o le tangata, le ngā luenga o le a mātou sa ngai atuai. Ia māwalu ngai peso vi inga le tua, nei se io I le whaavavau lava. Amene. A tonu e folo o tau sila. Le alala tai atu nisi o au whainga luenga le tua I luma I nei. Langona le anganga vivi ima le whaamaloa e o le loto I le tua. A wā o ala le tua e le o ala I o le tangata. Wa vea foi tu langa ma whaamanuianga o alo ma whanau. Ia wa maua I le avano wa tātu wheiloa I fia. Ia ma o tātou whaitaulanga whaatasi ai ana I le whainga taulanga o le pulenga. Ia ma lana au auna. Le sunga ia Penieli, ma le wharitua ia Christine, tela. O I la ua I o whaife au missionary o I Sydney, Australia. Ai leo a mai le tua le nei lau le lei. O leo o tātou mafuta ai, ia ma le sunga le whaife au missionary ma lon wharitua. Ia, o le sunga I le awa o lea. O leo lo whaurulu I aile mafutanga tupulanga tala vau o le tātou matanga luenga. O lo whai masui o le ofisa o le whatonu au o le tātou e kālesia. O le sunga le ia tata malon whartua. Ia o leo o tātou mafuta sau steimi. O no o tau whaafafonga I lea. Ia e peo na iei le whaamoemoe le nei tai au. A o se tō whaafo I le whailau tusi ma le tau tupe o le tātou pulenga. O leo le apapa ave lua le tātou ngā luenga I le nei tai au. Ia le ngato le tātou whainga taulanga. Ia a o le mea lofa na whaia le tua e ala I o tau alo ma tātou whanau. I se tātou mafutanga stemi o mamua. Ai, tātou taulangi ia se vi inga I le tua. A wana le se anolo na lofa. E le maua le mātungo fio le nei tai au. Vatu foi le whaafutaima le whaamalo I le tua. O toi te liu manuia mai nisi o le malanga o te mao le kalesia ma te mao le pulenga. O leo o toi tātou wheiloa I fia I luma o nua e leo tua. Etena Fou, ia a maia se pese, e tali foi tau. I le alofa maleanga le leimu, ua mawalunga I le tātou tai au. Vi ingo le tua, o saunia le ufai pese o le Etena Fou.
o le tae ao o whainga taulanga. O le tae ao le tali whaitau atu I le tua, malo nā lofa le mawai I lo soifua, ia mo le tātou malosi. O le tae ao e moi miti ai le aulu sina, e fia ulia tae au whapenei. E whaahilo ai le whapolpolo. Na nātou soifua whaitaulanga I le tua, e le tu umamaina. Ai whamai e ofo ma le loto ua wha ma le aina. O le atu lai atu le tātou whailau tusi. Vāne ao le sunga le whailau tusi fo I lea I le tātou mtanga luenga. Ia ua fo I ngā luenga whailau tusi. Moso o tau whafonga au se tātou nofo mārama lama. I le soifua whaitaulanga a le tātou pūlenga le neitai au lau sunga ke le mete, mika, ia wāle ngā luenga whailau tusi. Whaaftai tele, mo le awanoa wa tuina mai, awanoa wa maua, ia tala oto, tala wha mau, ia o au whainga taulanga Pulega Las Vegas, ia I nofo a whalesa, ma nofo a Kalesia, ia I loto I whale o le tātou whangaloa nei, ma le tātou Pulega, ia e afua mai le Kalesia, I Etena Fou me lo suai mātua le Pulega, lau sunga toina, ia ma le tina le Pulega tainane, Kalesia o le matangofia o le Atua, me o lo suai le tātou tamatou tupe, ia le sunga le whengainga ia Faletufuga Salatielu, ia mo si o tātou tina ua whailangi le turi ngā sia. Kalesia fo'i o le whaalinga o le alofa, le mea o lo maua ngā lue ai, ia ma le tina o le ngā ruenga, ia whapea fo'i, ia sia maua au lotu ma le Kalesia. A le nei tae au wa mua I whaata alofa, mua I whaafeilo I atu te itai le sauninga o tātou tomato ina, ia le maupu e pu e o le nei tāpua inga ma le nei sauninga mamalu, ia wa o fia ai tātou pulenga tainane, ia le whaafonga mai o le mamalu o Samoa, I ona I tū ma ona tawhai fia, whaapea fo'i le lalolangi Atua. Tai au o maua, au whaatasi le anganga whaafeiloa I lea. Au le alofa ma le anga le leo le Atua, I loo tau so I fua tului, ma loo tau malosi e whaasili. Au waina ilu ma talu tātou te au lia manuia mai. Le sauninga o le whainga me, o le whainga tau langa, al tātou Pulega le nei tau sanga. Ia waso tau sao, ia ma sa tātou tufa, ma sa tātou whasoa, ia wā ngā ruenga le Kalesia wao, e ala I le whaka asa. Whaafonga loa, o le au tau mawhai, ia I se malosi e ngatai, tusa ma le wha moe o le whainga tau langa, ia le tātou Pulega le nei tai au. Tātou te amata mai le ripoti o le whainga taulanga tele, taulanga au leo, taulanga au tau mawhai, e afo mai tau sanga o mawai, lua afe luas furmalelima, lua afe luas furmaleono, ia au fia ai ma le lua afe luas furmaleono, lua afe luas furmalefitu. O le Kalesia I Etena Fou nei, me o lo ngā lue ai o tātou mātua I le Pulega, o le lato whainga taulanga tele, ia I le tausanga o mawai lua afe luas fulu malelima, sa whai taulanga ai le se fulu ono afe tāla. Se fulu ono afe tāla. I le tausanga le nei lua afe luas fulu maleono, whainga taulanga tele le Kalesia Etena Fou, sunga isunga toina, ma le tina le Pulega, ma le mamalu o le Kalesia, ia ua lato foa ina le whainga taulanga e ala taulanga tele, se fulu ma le fitu afe tāla. Se fulu ma le fitu afe tāla. O lona whaasilinga, tasi le afe tāla. Whaasilinga, tasi le afe tāla. Taulanga au leo. Tausanga o mawai. Lua afe lua sifulu ma le lima. Foa ina ai masaunia e le Kalesia e Etena Fou. Ma le mamalu o le Kalesia taulanga e tasi le afe lima se lau.
tasi le afe lima se lau tāla. O le tausanga le nei lua afe lua sifuru ma le ono. Ua foaina ma saunia e le kalesia i Etena Fou, sunga toina ma le mamalu o le ulotu. Lua afe lua sifuru ma le ono, tasi le afe valu se lau tāla. Tasi le afe valu se lau tāla. O lona faasilinga tolu se lau tāla. Faasilinga tolu se lau tāla. Taulanga au tau mawhai. Tausanga o mawai lua afe lua sifuru ma le lima. Fua ina ai le mamalu o le kalesia i Etena Fou nei, le whainga taulanga, mo le au tau mawhai, tasi le afe lima se lau tāla. Tasi le afe lima se lau tāla. O le tausanga le nei lua afe lua sifuru ma le ono. Fua ina masaunia le kalesia i Etena Fou, ma Atua Pulega, ma le mamalu o le kalesia, tasi le afe valu se lau tāla. Tasi le afe valu se lau tāla. O lona faasilinga, tolu se lau tāla. Faasilinga, tolu se lau tāla. Pa ia o le kalesia o le matangofia o le Atua, me lo suai sunga tutupe, sunga whainga whatufunga ma le mamalu o le kalesia. O le whainga taulanga tele o le tausanga o mawai. Sa foaina ma saunia le taulanga tele, tolu afe tāla. Tolu afe tāla. O le tausanga le nei lua afe lua sifuru ma le ono. O saunia ma foaina le mamalu o le kalesia le matangofia o le Atua, le whainga taulanga wha afe lima se lau tāla. Wha afe lima se lau tāla. O lona faasilinga, tasi le afe lima se lau tāla. Lona faasilinga, tasi le afe lima se lau tāla. Taulanga au leo leo ma le tausanga o mawai, lua afe lua sifuru ma le lima, foaina ma saunia le whainga taulanga lima se lau tāla. O le tausanga le nei lua afe lua sifuru ma le ono, saunia foi le kalesia, le taulanga e ala au leo leo, lima se lau tāla. Lima se lau tāla. Taulanga au tau mwhai, tausanga o mawai, saunia le foaina le whainga taulanga, lima se lau tāla. Tausanga le nei lua afe lua sifuru ma le ono, foaina ma saunia foi, taulanga au tau mwhai, e lima se lau tāla. Lima se lau tāla. O le kalesia o le whalinga o le alofa, ya le mea o maua ngā luluei ma si o maua o lotu ma le kalesia, whainga taulanga tele, tausanga o mawai, lua afe lua sifuru ma le lima, foaina ma saunia le taulanga lima afe tāla. O le tausanga le nei lua afe lua sifuru ma le ono, saunia ma foaina, ya le whainga taulanga tele, lima afe lima se lau tāla. Lima afe lima se lau tāla. O lona faasilinga, lima se lau tāla. Taulanga au leo leo, tausanga o mawai, foaina ma saunia, taulanga lima se lau tāla. Lima se lau tāla. Tausanga le nei, lua afe lua sifuru ma le ono, ya ua foaina le whainga taulanga ma lau leo leo e ono se lau tāla. O lona faasilinga, tasi se lau tāla. Taulanga au tau mwhai. Tausanga o mawai, foaina le whainga taulanga, lima se lau tāla. Lima se lau tāla. Tausanga le nei lua afe lua sifuru ma le ono. Foaina ma saunia le whainga taulanga, mo le au tau mwhai, ono se lau tāla. Lona faasilinga, tasi se lau tāla. Tasi se lau tāla. Pulega Las Vegas, o lau whainga taulanga tele, pe hao ina tuu whaatasia taulanga tele al nofo ai kalesia, e tolu o le tātou pulenga mo le nei tausanga, lua afe, lua sifuru ma le ono. Mo ana tuu au whainga whaatas, lua se furu ma le fitu afe, e le nei tausanga, lua afe, lua sifuru ma le ono. Tausanga o mawai, lua se furu ma le wha afe, e le tausanga o mawai, lua afe, lua sifuru ma le lima. O lona faasilinga e le nei tausanga, tolu afe tāla. Tolu afe tāla. Pulega Las Vegas, o lau whainga taulanga tele, e le nei tausanga, lua sifuru ma le fitu afe tāla. O lau whainga taulanga e ala le au leo leo, mo le nei tausanga, lona tua o whainga, lua afe,
iwa se lau tālā. Tau sanga o mawai, lua afe, lima se lau tālā. O lona whaasilinga, wha se lau tālā. Tau langa au tau mawhai, nona tu wao whainga mo le nei tau sanga. Lua afe, iwa se lau tālā, lua afe, iwa se lau tālā. Tau sanga o mawai, lua afe, lima se lau tālā. Lona whaasilinga, wha se lau tālā. Wha se lau tālā. Tātou o atu isi whainga taulanga. Taulanga o le tausinga o le ngā luenga e ala i le alofa o le whaiwhiau. Ia ma leo loo o tau ngā lulue ma pūno nou. Ia e ala i lea māsina ma lea māsina. Tausinga o le au whainga luenga ma le whaoloaina e ala i le alofa. Taulanga o le alofa. Whaafonga ia. Le kale sia i Etena Fou nei. Me lo ngā lue ai sunga toi ina ma tina Pulega. Tau sanga o mawai, valu si furu ma le valu afi. Lima se lau tolu si furu ma le lima tālā. O lo tau ma au ma le tau singa o ngā luenga le tau sanga o mawai. Valu se furu ma le valu afi, lima se lau tolu si furu ma le lima tālā. O le tau sanga le nei lua afi, lua si furu ma le ono. O lao tau whainga tau langa e ala le wha oloina po o le alofa o le whaiwhiau. Iwa si furu ma le tasi afe, valu se lau, wha si furu tālā. Tau sanga le nei lua afe lua si furu ma le ono. Iwa si furu tasi afe, valu se lau, wha se furu tālā. O alofa wha o popo. Alofa solo i tua le anga le lei, le me whetalo loa iai, le au whainga aluenga. Tau sanga o mawai, se lau ono se furu ma le tolu afe, iwa se furu ma le valu tālā. Tau sanga le nei lua afe lua se furu ma le ono, se lau se furu afe tālā. Tau sanga le nei, se lau se furu afe tālā. Tofi la unga, ia, pe ona wha mau mauina, ma isi ia whainga tau langa, nofo au lotu. Ia, o tau sanga le nei, lua se furu ma le iwa afe, wha se lau tolu se furu. Lua se furu ma le iwa afe, wha se lau tolu se furu. Le kale sia o le matango fia o le atua, wha o loa ina ma le tau singa o le ainga o ngā luenga, e ala le sunga whengainga. Tau sanga o mawai, se furu ma le wha afe, fitu se lau valu se furu tālā. Se furu ma le wha afe, fitu se lau valu se furu tālā. Tau sanga le nei lua afe lua se furu ma le ono. Lua se furu ma le tasi afe, se lau se furu tālā, ia le whainga tau langa le kale sia e ala i le alofa o le whaiwhiau. O le alofa whaapopo, tau langa alofa solo tua, tau sanga o mawai, lua se furu afe, fitu se lau tālā. Lua se furu afe, fitu se lau tālā. Tau sanga le nei lua afe, lua se furu ma le ono, valu afe se lau tālā. Valu afe se lau tālā. O tofi la unga, e ala i tau langa le anga le lei, au whainga aluenga, whainga soloai, a siasi ma whea o tau lau whanua, tau sanga o mawai, tau sanga le nei, se furu ma le lima afe, ono se lau, wha se furu tālā. Se furu ma le lima afe, ono se lau, wha se furu tālā. Ka le sia o le whalinga o le alofa, e ala i taulanga o le alofa ma le whaoloa ina o le ainga o le ngā luenga. Tau sanga o mawai ono se furu wha afe, fitu se furu tālā. Ono se furu wha afe, fitu se furu tālā. O tau sanga le nei lua afe lua se furu ma le ono, fua ina msa unia e le kale sia taulanga o le alofa, ono se furu ma le valu afe, valu se lau iwa se furu tālā. Ono se furu ma le valu afe, valu se lau iwa se furu tālā. Alofa wha popo, alofa solo tua, tau sanga o mawai se furu afe tālā, tau sanga le nei lua afe lua se furu ma le ono, se furu lua afe, fitu se lau lima se furu, se furu lua afe, fitu se lau lima se furu tālā. O tofi la unga, whianga le iai, au whainga aluenga e asiasi ma whea o tātou lau whanua, tau sanga o mawai, lua afe lua se furu ma le lima. Lima se furu ma le lima afe, se lau lima se furu tālā.
lima sifuru ma le lima afe, se lau lima sifuru tālā. O tausanga le nei lua afe, lua sifuru ma le ono, tofilaunga, ono sifuru ma le valu afe, tolu se lau tālā. Ono sifuru ma le valu afe, tolu se lau tālā. Pulega i Las Vegas, i lau sunga i teitai, lau sunga toi ina, ma le tina o le pulega. Te nane le au te tele o le tātou pulega i o le tawhaifia, ma i maunga te tele se ia o i o nei. O lau whainga taulanga e ala i lea lofa o le maritau singa, lau whainga aluenga i lona tu whaate singa. Mo le nei tausanga lua afe, lua sifuru ma le ono. Se lau valu sifuru ma le tasi afe. Valu se lau wha sifuru tālā. Se lau valu sifuru ma le tasi afe. Valu se lau wha sifuru tālā. O taulanga o le alofa wha apopo ma le alofa solo tua o le whainga aluenga. O lona tu whaate singa le nei tausanga. Se lau tolu sifuru afe. Valu se lau lima sifuru tālā. O lau whainga taulanga tele mo le nei tausanga. Lua sifuru ma le fitu afe tālā. O lau whainga taulanga ala le au leo leo. Lua afe iwa se lau tālā. O lau whainga taulanga ala le au tau mawhai o le nei tausanga. Lua afe iwa se lau tālā. O le alofa le au whainga aluenga le nei tausanga. I lona tu whaata singa. Se lau valu se fulu ma le tasi afe. Valu se lau whaas fulu tālā. Se lau valu se fulu tasi afe. Valu se lau whaas fulu tālā. O le alofa solo i tua. Mo le nei tausanga. Ma le alofa whaapopo le au whainga aluenga. Se lau tolu se fulu afe. Valu se lau lima se furu tālā. A tu whātasi i loo tau mā au, tofi la unga, ia mo nei tau sanga. Tu whātasi tofi la unga nei tau sanga. Lua sifuru ma le iwa afe, whāse lau tolu sifuru, sifuru ma le lima afe, ono se lau wha sifuru tālā. Ia ma le ono sifuru ma le valu afe, tolu se lau tālā. A tu whātasi uma nei whainga taulanga i lau sunga toi ina ma tina o pulenga. Ma le mamalu o le tātou pulenga le nei tae awa, mese le whaafonga mai o le kāle sia wao, ma le lalolangi atoa. Ia ona maua lea lona tu wao whainga. Tolu se lau fitu sifuru ma le wha afe. Wha se lau iwa se furu tālā. Tolu se lau fitu sifuru ma le wha afe. Wha se lau iwa se furu tālā. E au fi ai whainga taulanga tele. Taulanga au leo leo. Taulanga au tau mwhai. Alofa le au whainga aluenga i tau singa e kāle sia. Alofa solo i tua ma le alofa whaopopo. Ai maise o le taulanga. E lo tō wanga le lei tofi la unga ma le au whainga aluenga e afe ma asia si mai. Sunga taina, ma malu le pulenga, tolu se lau, fitu sfuru ma le whaafi, wha se lau, iwa sfuru tālā. Tu whaatasi o tō lima, au mai se pati tele, mo la o tō whainga taulanga i lo tō maau, ma lo tō mino sia e ala i le nei tau sanga, i le nganga, ma le whaalo al tele. Ia, o le nei fo i awa noa, e le isa noa mata noa tātou tama, e whaamanuia e le mamalu al pulenga e ala i la o tō whainga taulanga, o le nei tau sanga, e wala au whaalo alo atu, ia le whainga aluenga ti a kono, ia mo le tātou taulanga o le sene o le nei tae au, ia o na whaapa ia ina whaatasi lea, ma tātou whainga taulanga o le nei tau sanga.
le atua la wa fio o le alofa ma le alofa e muti vale. Le ala ta mau a inga le nā o ao ma lima o lau whanau e ala i lau pulenga. O au tangata ma le au whātua tua uma i le nei tae au. Ta mai la ngona lo mātou whātau wa. Ai vivi o mātou loto ona ua inu ma lia i lau whāsoa ma lau tufa mai mo i mātou e le ngata o meo le tino a o le soifua o wha le ngā. O mātou poto e ala i lau pulenga i le nei tae au. Mātou te au ni le lei, au ni manongi, e mātou te whaitau langa ai mo oe lea unoa. E titi ma whaatau waa, e le whaatu salia le taulanga sili se teimi mātou sa uni fo i e talia. E ala i le soifua ofo ina mai o le keliso manu malo. Le taulanga e tasi ai afe na e sa uni o le ia au afa na e tatala. Ina ia ola le lalolangi uma. Tama, sila alofa maia i le whainga taulanga lau pulenga. Le nofo e ka le sia o au tangata ma lau whanau uma. O lo mātou sao. Ai ala we ka le sia o au ina ia maua ni a nganga se tele. Mo lo ma lo e whaava vau. Te talo se e whaapa ia ina. Ma wha manuia mai le foai. Ma le whainga taulanga lau pulenga i Las Vegas nei. Ai maise le atua o mātou loto. Whaia ma le wha maoni. Whaia ma le wha tua ua mausali. O oe lava e te toi wha manuia mai. Lo lava suafa le li manu malo o ole ma te talo atuai. Amene. Sau stemena watu i leo se langona. E peona o tau whaafafonga wa foere ngā luenga i o tau au foai. Ia ma le lima mafola wa ala tātou whainga taulanga mo le tua le nei tausanga. Ai ole a tātou tue vi atu i le tua. I le pese o saunia le tātou au whai pese. Le whaalinga o le alofa. O le vi inga i le tua. O le a tātou wha maulalo i le tua.
o le tatalo le ni tahau. O le ata ia I tātou le sunga le whaiwhau missionare, le sunga ia penieli tela, a wā le tātou vātu le nofo ma le tua, e ale I tausanga, le sunga le whengainga. O maia, tu whaatasi o tātou loto, tātou atu I lumo le tua e ale e tātou tāna sanga. Tātou I whumatatalo. Ua tala mai le langi le mamalu o lau whio. Ua whaalia fo'i le vani monimo ngā luenga mamana au a au. E le aise mea ua whaia e le I whaia e lau whio. O le amatanga ma le ngāta anga o mea umalaba. O upa ia ma u mamalu e le mawhaia le ngangana o na whaamatalatalaina I se ato atoa. Ai peitai na ua e awhio mai ma liu tino tangata, e ala I la walapele o Yesu Keriso. Ua ato atoa iai mea uma, o le alefa ma le omeka, o le pule ao ao, o le ola whaamavau. Ua pota mai lau pulenga le fale tolu, I ona pa ia ma ona mamalu I le nofo a fale saa. Mātou te fia ofo alofa atu le taulanga pese ma vi inga. O taulanga tupe, whaata siai ma o mātou tangata ato toa. E whai lea ma taulanga e mālie, ma fia I Ailao o fia. Wa mātou moli mawina ai, le māualunga o le awina o le māsina, I le sumai o le tamā o le pulenga, le sunga le toina, ma lona faletua. Whapea fo I le au whai ngā luenga o si whea ngainga, ma faletua. Le au te lenga o le au whai ngā luenga whai whea au ma wao. O loo lango sua I le atina eina o le pulenga I to tonu e ka le sia te itasi. Whawhitai ta mā a wā o loo vai le sangi mai o whionga te akono. O poutu toa o le pulenga I lalo le te inga te akono te tai. Mali faletua. O whailonga ia o lo walofa e maise o lo ngalue ina o mātou tangata whatau waa. Ina ia mātou ngā lulue puna wai. E ātia e le ngā luenga I lēnei fo I tūvai. E talitonu manatu lo whapena ina foi le mamalu o te māmatina mātutua. Tūpulanga talavou se I o lava ia mātou whanauiti. O le poto mai o lau whanau whatuatua. Le pulenga e osi taulanga whatasi I luma o lau whio. O se aso na whauao whaupo. Sa tau mate I le ete pe tua mania. A o le whaaftai sili le atua. Wa e tali whaaliali le nei aso mātanga o fie wa Tofaeono. Mātou te whaafo I ai le vi inga ma le whaaftai. Ona o lau pule whaasoa soa o mafu ai le asoa. E ui sa tofu tangata malana. Na sa ili puna wai le fia whai manuia. Na timu ia la ina ma vela sia I le musa e sae o le la. Ai ua a wale so I fua whai taulanga e te tau mono mea. E tali masinei ai le alofa sili ese o lau a fio. O lau alofa wha maoni I le whatu mauina o au mea alofa mo le tangata. O lau lango ina foi, o mātou tau mawhainga, ina ia tau lau le wha moe moe. A wae fua ma sa ili tangata, a o lau a fio e te whaatau nuuina mea uma I le manuia. Whaftai tele lo mātou atua, ona o mawhtanga ma vanoa mātanga o fie, wa mawhai ai o na mātou whiasia siai, whialolo whai, tutono a inga, I tutono lau e kalesia ai maise I tutono lau pulenga nei. Whaatupula I ai le nofo lelei ma le nofo whelawhani. E peiona e whetalai, ia o tau whelawhani. E ui la e yeini isi o ta māmatina mātutua o le mawhai o na mātou mawhutele nei taia. Ona o mai mati ngā o lo whengai pēr ma I lātou.
Ai mai se foi nisi o lo fata otolia ia ai o ngase matutonu ainga. Ai mātou te whawhitai le atua. A wā mātou te mapu atu lava i au a awa lofa. Mātou te whamoe moe mo lau whamalolonga. Ma lau whamalo si au mai e tau wivi ei pēa. Ma ti ngā ma whaingatai le aso ma le aso. Whawhitai ona o lau pule whasosoa. I le tele o manuia ese o mātou maua mai fua o le ele. O whingota o le sami. Ma manu o le vao. Ai mai se o manuia whaale malo. I ngā luenga ma so se awala o mātou mawai tupe ma o loa. Ua whao ngā ina e tausi ai le soi fua ma le ola o tangata. Ai tai nane le alofa tū lai o e ka le sia le tausinga o lau au whai ngā luenga tutofi. E peo na mātou mōli mauina i le nei tai au. O le whawhitai lava lea. Ona o le ola ma le mahalosi mai lau o fio. Whaatino i nai nei fuafuanga uma. Whawhitai tele ta maa. I le nei vai tau o lo mātou sa i ili ei pēa. I le whaatotoa ina o le tolu taspa ia. Ina ua awina mailo wanganga pa ia e whai mawhisoa soani a te i mātou. E peo na whai ma whaamala si au i le au soo i le amatanga. E whapea nā fōi o na mātou whalangolango. I lau whatasi mai ma lau whaamalosi mai. I le whaatinoina o au whiau ma au ngā ruenga. O lo wanganga pa ia lava lea o lo whaamtala loto. I winga moni o au wafionga pa ia. I le ao o ina o lau whanau whatuatua. Ina ia mātou sāva vali e tusa mauwala. O le whiau lava lea o lau tala lelei. E peo na whailo mai e Yesu ke riso ia te i mātou. Whawhitai Yesu mo le whaoltanga. Na e maliu i lungo le sātauro. Na tanumia i le tuunga mau. Ai na e to e so i fua manu malo mai le oti mo le tuunga mau. Ma whaola ina ai i mātou le whanau o ngasana. Le whaoltanga. O whailava lea ma so tanga vāvāla lata ma lau a fio. E peo na e whina ngalo i ai mai le amatanga i le whatoanga i Etena. Ia tu mawatu i lau a fio le vi inga, le whaamanu mo le whaane tanga. Nei se i o i le whaavavau lau. Lea tu wae, o lau a fio e te whaamangaloina a mātou wanga sala umalau. La le whai salamo, a o le ai lava se upu i la ungutu whaauta. Lea li ie wa e si la fia me umalau. Wa e sio mai i o tua atoa ma uluma. Wa e whae e mai foi lo a ao i lunga i a te ao. O te alu e i whea ai lo wanganga. O te sola i whea ai o luma. A whai o te alua i le langi o i ailawa oe. A whai o te fofola sa moenga i se oli. Wha uta o i ailawa oe. Wa e sa ili mai lava i o mātou loto manganga. O le ai se mea e lilo e lau si la whangati. O mātou tau tino atu. O i mātou lava, o se whanau, o se pūlenga a ngasala i o luma. O mātou whatinonga, o le tusa lea ma mātou wholofolanga. O silimusa ia i mātou na tusilima, ma tu o ia fua nisi, o le sa ili wholabal tangata i a te ia lava. Ua le whaia o mātou tiute i tutonu a inga, e awala mai ai whataita inga lelei mo whanau. Ua whatu mutumu lima le whatinoina o mātou tiute i tutonu i kālesia, a wātou whinga e peo na wala awina ai i mātou. Ua alongo fie mai tō whinga whale kālesia, ona o manatu whatangata, ua whaamua mua ai mea vai o leo langa. Ua mātou wanga sala, ona ua sese le whaamamawhai, le whaatinoina o mātou whainga taulanga. Ua le whaia ma le anganga fia, ma le loto ua malie. Whaia ma le waai tutoa i le tele le tamau ainga ua e foa ina mai. Ina ia mū le taulanga, e whai ma mea manongi e te fia i ai. I oe le ali ie.
Pe mātou te tau mawhai e tō laulawina atu le tele o mātou sese mawha le tonu. E le sui ai le o ona o le sami. A o le mātou te talo whaatau anau. I e alofa mai, matalia le i fonga lau pūlenga nei. A vea ai le taulanga e tasi ai afe na saunia ke riso. Ina ia whaama mai na ai o mātou tangata ele elea. Ia vea le maliu ma le toe soifua manu malo mai o Yesu ke riso. E whaama mai na ai o mātou angasala umalawa. O merciful God, forgiver of our transgressions, you are God that sees through our hearts and mind. Before we even utter a word, you knowest all. You are the omniscient God, and our acknowledgement is futile. For as the psalmist said, where can I go from your spirit? Or where can I flee from your presence? If I ascend into heaven, you are there. If I make my bed in Sheol, behold, you are there. We cannot escape the inevitable. We are a people doomed in need of your forgiveness. But fortunately, you are also our Savior and our refuge. Therefore, we come before thee and humbly bow our heads and ask for your forgiveness. We have failed thee in so many ways, for we say one thing and do another. We are quick to hate and to judge, yet slow to love. We point fingers and shamelessly blame others, but fail to recognize our own shortcomings. Why do we continue in a life of misery and despair? Is it because we deny your ever-loving presence in our lives? We continue to draw away from you, O God, yet you are always near. You know us better than we know ourselves. Father, please forgive us. Forgive us our sins as we forgive those who have sinned against us. Le atua tali manaoe. O laua fio e ou le manuia o malava. Ia e alofa ma wha manuia mai I lau pūlenga nei. A mata mai lava le tamato e ina ma le tina o le pūlenga. Ai mai se susunga I whawhia ngainga ma whaletua. Ia whau penga ina I mea alofa whale anganga. A wale te ina o le pūlenga whapea foi e ka le sia te tasi. Ia whatupuina le anganga o le ngā lulu e whatasi. I le au whai ngā luenga whai whi au ma au uma o le pūlenga. E lango sua ai I au na tutofi. Ia mū pēr le anganga whai mea sili I pōtu tō lau pūlenga. O fionga ti akono. E whai lea ma whata ita inga le lei. Ma whato a tele ina ai le au whai ngā luenga ti akono. E nisi o lo fia ngā lulua I le tofi o le ti akono. Whamanuia mai ta māma tina mātutua o le pūlenga. O e wa pula la ngoto le soifua. O lo o pō le whala maula le mulila. E tāpua ia o mātou whaiva I lo mātou wala awina. Ia iai lau whamalo longa I lunga nisi o lo ta wivi pēr ma mai ti ngā o le tino. E iai fo I nisi. O mātou a inga wō mai masani. O lo whea ngai pēr ma mai ti ngā. Iai fo I nisi o lo mau le loto whawau. Ono o le malanga le maliu mo le oti. Mātou te manatua I lātou ume nei tai ao. Lo mātou watu ai. O laua fio o le wha mawhanawhananga sili. O laua fio mātou te mapu ai I ti ngā. Ia e alofa ma apa atu o a alofa. Ma wha mawhanawhana atu I ate I lātou. Wha manuia mai a mātou whanau. I lātou o loo whengai ma ngā ruenga. O loo whesoa soani ma losi I mātua. I le atina eina o a inga. Ai maise I te tonu o lau e kālesia.
Nisi fo yo whanau, o lo ua whamanuia ina tau mawhainga whale a onga, le nei fo I tausanga. Ma ua wha uina. Ia anga le leila ua fio, ia lātou fua fuanga, mō se lumana I manui. Le ngata I lea, wala malama whaai o le tausanga a onga, le tele o whanau. Ia vea malolonga, e whai lea maala, e sa I lili ai lau fina ngalo. Ma mau ai e I lātou le poto moni, mai lau a fio. Ia iai lau whamnianga I lunga o mātou a inga o mai masani o mwhai o mātou whaitapo inga whatasi I le nei tae au. Mātou te manatua tama whanau a lau pūlenga. Ai mai se tama whanau o le tunu o lo I tutono o vai ngā au le malo. Ai mai se I lātou o lo o tiute te whao tau. O se vai tau e le whaingo fie. Ia e lo whangia, lo lātou ulu whafo, mo lo lātou ulu whale. Ia whasao ina mai lei le whili. Mai ia toe, wawe mai se aso, e toe te liu mai whanua, ma maua māwhtanga fia ma inga. Mātou te manatu ai le lalolangi vevesi, ma mālo whetau wai. Le fsilingia le tō tele o tangata, ua whaina, ma ua mālili wai, ona o whiliwhilinga, a tai o mālo. Ia e alofa, ma ia vave mai se aso, e whaatupu ina ai le while mu, ma le saonga le mu o utangata. Mātou te tatalo mo ulu ma tai o le mālo o Amerika, le presidene, le whainga mālo o lo whea ngai ma le tele o lui tau. Ia maua pēr le presidene, le toa ma le whaapalipale, e whai ai whai unga le lei, a wase manuia ma le while mu o le lalolangi antoa. Mātou te manatua ai whai ngā mālo a Samoa na lua I ona whaululunga. Ai maise o le whono whai tū la whono le pole mene ma tai uma o ma tātā SS. O laua whio lava a wala mai ai manuia o Samoa ma ona tangata. Fo ai de poto male ata mai e tai nai whai ngā mālo a Samoa na lua. Peo ne e sila fia o le nei lava aso o le aso e patino le soi fua whai taulanga o e ka le sia e fia o lau pulenga. Ai maise o le ka le sia o ao. O tupe ma o loa ua whaangaongao inai o tangata. E whaatino inai le soi fua ngā lulue. Ile ma le tali tonu o taulanga wa le lei ma ua ate o toa. Ua ofo inatu. A wā le whaatino ina ma le whaawawina o lau whi au tālai. Ma lau ngā luenga whaamisionare. Ma lau whi au whaalioli tutonu o le lau mua I kanana fōu. Ia e alofa tamā. Ma tō e whaatu tumu atu. Ma whaamanuia atu I a te I lātou. I lo lātou a nganga whaitaulanga. A mātou whaalongolongo I lau upu le nei tae au. Ia ta pena o mātou loto. Ma whaasau nia e talia lo wao o mai. Ia whaalolongo ma le manino. Ma longo na ina lo whetalai mai e ala I lau au auna. Whaasau ina ai o mātou wanganga. Mō lo mā lo e whaavavau. Whaamana ina lau au auna. I le whiau o le tala le lei le nei tae au. Whaapena ina fo I le taita o le sauninga. Lo mātou tamai. Tele mea o le mwhai o na whaaleo ina o le vai ma le whaatau waa o lau o ona. E au ai o na mātou te talo pea I le te talo na o ina ai o so. Lo mātou tamai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whai lo fina ngalo le langi. Pe o na whai le langi. Ia e fo ai mai a te I mātou le asunei a mātou me ai e tau ma le asu. Ia e wha maangalo I a te I mātou I a mātou o msau. Ai e la vea I mātou aile leanga. A wā e ou le mālo ma le mana. A toa ma le viinga e whaapau lava. Amen.
O le whaitauina tu spaia, o le ata ita ia I tātou le sunga le whaiwhi au whomai ia tu puola wholaunga. Ia wale wha leo ina wa whiong pa ia le tua. Te tala tau tu spaia. Tu si mua le whenganga tuai ke nese. A whapeo ngalo tau tu spaia le whale. Ia te tala tau telefoni. Tal tono o lo iai tau telefoni ma o taftafa. Open it to the Bible app, Genesis. I'm going to read responsively from chapter 12, verse 10 to verse 20. Genese lona mtaupu se fulu malelua. La tātou whaitau whelafu lafua I mai I le whaipu se fulu. Whaangata I le whaipu, lua se fulu. Whaafonga mai ele awhionga pa ia le tātou tua. Sa iai fo I le onge I lea nuu. O na alu ifo lea o ape ramo I ai kupito e au mau ai. A wā sa vale le onge I le nuu. Awa aia te oe tangata ai kupito. Ona lātou whapea ane lea. O lana avale nā. Ona lātou whasioti lea ia te au. Ai whaola ina oe. Ua o fo'oi a peramo I ai kupito. Ona wa aia mai lea tangata ai kupito o le fine o lale lei tasi lava ia. Ona anga le lei atu lea o ia ia ape ramo ona o ia. Sa ia ta ia fo'i o ma moe, ma povi, ma asini poa, ma au auna tane, ma au auna fafine, ma sine fine, ma kamela. Ona wala awai leo o whaarau ia aperamo, ua whape atu. Se ale nei mea ua e whaia ia te au. Pe se ale mea na te le tau mai ai ia te au o lau a vaia. Whapea foi luas fulu, whamole. The text for us this morning reads from verse 12 and verse 13. It says, when the Egyptians see you, they will say, this is his wife. Then they will kill me, but will let you live. Say you are my sister, so that I will be treated well for your sake, and my life will be spared because of you. From viia tele maile Atua e ala o tau whaafonga ina, o tātou whaalonga lona awhionga pa ia. Ia tu maua tu pēr ia te ia lona lava vi inga nei aso uma, se io I le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. O le sāwali o le tala le nei tāheau. Wa whiwhilia aile. Stasio te maa le tātou pulenga. A o le fo e lo tu ua I le au whainga luenga le mātou nofu atu. Le sunga le te uoloa. Le tātou pulenga o le whainga osi le ka le sia. I le mātou ngō fio le tua. O le ata mwhai atu haise.
Se tala ua le wha moe moe ma le lu itawina lo o tō soifua ma le tātu ola tau mwhai mo le li. Le sunga le whengainga ia Salatielu Faletufuga o le tātu tō o lea mo le ni tae au. O le tātou launga i le suaka malu o le atua, ta mā, mo le alo, mo le nganga pa ia. Amene. Matua filfilia o le neita e au, o mai lea le tusi sa tātou whaitau ma whaalongo iai, o filfilia le se vāanga o le whaiupu sifulu ma le lua, a to ai ma le whaiupu sifulu ma le tolu. Le a o toe whaitawina. Na lātou whasioti lea i a te au, ai whao leina oe. Se i e whai atu o lo tua whawhine oe, na ia o sanga le muai ona o oe. E ola i fo i au, ona o oe. And they will kill me, but will let you live. Say you are my sister, so that I will be treated well for your sake, and my life will be spared because of you. Ole, natu au tu ole nei asu sa, whainga taulanga e whapea. Aperamo, Abraham. A mailo soifua valawina. A mailo soifua fatuatua o lo wola au natu i le atua. Tātou te mawhau i lo tātou valawina. Masa ililo na winga moni malona wha moe moe. O le aso tātou sao mole lalo langi, ma le tala le lei a Yesu Keriso. O le afo i se me tātou tui natu, ua tātou whanau, ma lātou whanau, e awa pēr mawae le ola nei. Our calling is not about doing something to get what we want, but finding ourselves becoming something that leaves legacy long after we're gone. O wae tusa lava po wheo e iai leo langa, e wala au mai lava le atua i ato e. Regardless of where you are in life, God will speak to you. Whapena, le tala ia Aperamo. Aperamo le atali o Tara. Tara le atali o Semu le ulmatua o Noa. Sa no nofo i uro I Kaltaia. Au Tara I eila o na atali e to tolu. O na kori, a rana, ma Aperamo. A rana I eila na atali I lea o lota. Oti a rana o whai a wā atu nā kori a meleka, ai whai a wā Aperamo I asarai. Manatu lea o to ina Tara, o le alu malanga mo karana. Ia ave lea o Aperamo malana wā asarai malota a tali a rana. Ia e lea o mauti noa pe fia tau sanga sa au mauai I lātou I karana. Peitai, o I nā I karana, na maliu ai si toe ina o Tara. E lua se lau ma le lima o na tau sanga na maliu ai o ia I karana. O I nā fo I karana, na peka lai ai re li I E oe, o lo nuu, ma tangata o lo nuu, ma le ainga o lo tamā.
Al watu is o te whaasino atua I a te oe. E ai mea te fola le li e whaia mo Abramo. Mua, o te whaia oe manu tele, o te matua wha mamaluina lo ingoa, maletolu. E manuia foi a inga uma o le lalolangi ia te ia. Ona whaia e Abramo e tusa, ma le pola inga ka le atua. Ua karana a e o malanga, malana vao sarai malota le atali o lo nouso, ave lo uma sa lato matangata sa lato mau I karana. Melitala kenese ua Abramo enu o karana, fitu se fulu ma le lima o na tausanga. Fitu se fulu ma le lima lona winga. O le vala winga e le whaavasenga ina e le atua tausanga o le tangata. Tau nuu le malanga I kanana. E talai leo le li I Abramo. O te foina atu le nei lava nuu mo lau whanau. Whaia le Abramo le whatawhai taulanga e osi ai. Taulanga o le whaaftai I le atua ma whaapaia ina ai mo le li. Tala o le olanga. Whaavai le whatua tua. Osi ustai ma le tausi le whengaina a le atua. E ui lava I le usu stai ma le whatua tua. Tausi le whengaina a le atua. Taftai iai Abramo ma lui tau o le olanga. E iai le fuai tau o le neita e au. Whai loa mai ai tūlanga masani. Tutupu I le olanga whatuatua. Abraham was faithful to God. He followed his call, leaving his home, his family, his father's house, and going to the land God would show him. Now, there was a famine in the land. When famine struck the land of Canaan, Abraham went to Egypt, took Sarai and Lot with him where there was food. Leonga I le nuu o kanana. Ua popole Abramo pe whapewheo na tausi Sarai malona ainga. Ma le lafu manu. We would think Abraham's obedience would be rewarded with favor in the land. He would arrive at much food and water and comfortable living, but that was not so. Aisea na whaatanga ai e le atua le onge. I le nuu na ia walauina ai Abramo. Why would God allow a famine in a land where he had just called Abraham? Ia wo tausi la fia ma tātou I loa. This was a test of Abraham's faith. I leo langa whatuatua, sea solo le leia so uma. In a life of faith, it really is. Faith is not about what we deserve. Faith is about trusting God. Ioe, o le whatuatua, e le whatatau I mea e tatau o na tātou maua, e le ai. E whatatau I lou whaalongolango, ma lou whaalongolango, ma le whaamoemoe I le atua. So ia Abraham le whatuatua moni. Yes, Abraham had true faith.
That is not in question. E le fisilingia le nā mea o apre amos tangata ang salafo I luma o le atua. Pei fo'i o tātou. O I tātou o tangata e le ato toa. We will never become perfect in this life. O le onge, po le ai o se mea, e mawhai o na taitai e se ai il tangata mai le atua. O le mea lea na tupu I Abraham. O le onge I le nuu o kanana, na tupu ai fo'i le onge I le loto o Abraham. Ni ua manatu Abraham e sa ili mea ai kupito. Ese ai mai le atua. Na li ua le whatuatua I le whalongolango ia. It's possible to convert trust in the Lord to trust in yourself. Whaia lava le loto apra. Ma pe pelo ai na o le fefi. Ala ia Sarai. Ala na apra amo na le ua ea ma. O na lātou whasioti lea I a te au, ai whaola ina oe. Se ie whai atu o loo tu whawhine oe, o saanga le muai, ono oe. E ola, ua ve ai si whawhine o Sarai. Ma taili pupuni a Abraham o ina ia sao ai kupito. Wa vea foi le pepelo apre amo wa alofa ngia ai o ia e Farao. Ono Sarai. Peitai. Oli tangata e selfina ngalo le atua. E italia ina e le atua. E mea na whaia e apre amo. Atu o Sarai o lona tofi mai le atua mo Farao e whauta alai whainga le atua o mala po le whaamai na tuina e le atua I a Farao ma lona ainga na ia whaasao ai Sarai. Pharaoh's household was overwhelmed by the great plagues or diseases, and Sarai was untouched. Atuanga le tala, whai ungo le tala o le fia Farao, ia apre amo, uno le mea ua tupu. So ia ami lea e Farao ia apre amo, whai atu, vea o ia e whai maua wā. Na whai au mau. O mau si toi inga o Farao. Tau le toi ave sa raila wā wā. Malua o ese. Na isi a o onga tā ua lea. Se fuafuanga whai wavale. E au noa ma le fina ngalo o le atua. Abraham's plan failed because that was not God's plan. Ole te le te tau on toi fo'i mai Abraham. Ana fina ngalo le atua e whano Abraham e kupito. E oti ai lava. Peitai. E leo le fina ngalo leo le atua. God doesn't treat us as we deserve. Tausi lava e le atua lana whengainga. Tausi lava tātou e le atua I le alofa tu noa. Ma le muti vale o lona alofa. He treats us
with grace and mercy. O le winga o le ingoa, o le tamā whaeaina, exalted Father, e Pulega, le atu nuu ma Samoa fonga mai, tala ia Aperamo, tala mo le ola ai se o langa whaatutua ma le whaamoe i le atua. A o ina ai tātou le malanga ngai luma, ma le loto tele. Se whaamoe ma whaatuma wina le nganga o le alofa, ma le lima foai. Vala wina i tātou e whaalangolango i le atua, i lo tātou vala wina. Ma le au natu, e tūsa lava, pe fo linga mai, e le mawhai o na tupu se wa ainga whaale tangata. Fili whaatasi ma le atu. Tali tonu ma whaatua tua i a te ia. Nā te whaataunu ina fuanga uma. I lo tātou wola. We must choose to believe in God, and He will be faithful to fulfill His plan in our lives. Tusa lava o whea tātou te o i ai. O lo tātou no fuanga e whaavavau ma le atua. E le ave seina. Ai sea. O wā ua ia i tātou te viso. O i tātou foi, tangata angasala, a ua taua me tonuina i tātou i a te viso. Ia whaso sulu pēr. Whamumu pēr le malama o ke viso i lo soifua au auna. Ia ola ai nisi anganga e tele. A susulu pea, lo soifua, whatuatua, a wale atua, malona finangalo. Wan maliu ke viso, matoe soifua manu malo. Ne ia tatu sao whangai lona malo e whaavamau. Amen. Mole atu le whaaftaitele, le sunga le whiangainga ao le tātou te ualoa le pulenga, ia wāfoe le ngā luenga ma le wholaina o le whionga pai o le tua. Whaaftai foe le oto mamanu, su mai o le au whainga luenga, ia wā le whaamoe ma le tātou whiangainga osi i lumo le li i le reitai au. O a vea i tātou e whaimasui o lana pulenga ma Samoa, ia wā le vātu na nofo ma le tua. Ai wala watu ila ufai pese o le matungo fio le tua. Ia. Tau sau noa mai statu pese. Ia e wha ua waile taulanga e pēna si tia lo o tau tama. O le au fai pese o le matungo fio le tua.
le lava le paki. Pea mai asa paki wha maumole mo papakusi. The spirit of being grateful. Le anganga vivi ma whaaftaia o le loto I le tua. Why? Because si o le tua le tufunga tatu ola. O le tua foi na te whaunga ina me ese o le soifua ma le ola e whailo atu mea pa ia ma le sitiri ese ma le mamana o ana ngā luenga o lo whaia pēa. E o ngā foi me tupu. E toi fuata iai ma fua I se tatu tai au. O le launga o mai a. E peo na whafonga ina le tatu ta mai a Faletufuga. Le tala ia Abrahamo. But just in that passage itself, we see two Abrahams. Abrahamo le whatutua. Ma Abrahamo wa le whatutua. E le ima mau le valea. Sa whape nānu stai Abraham talia le walau folau. E le ima mau atu le walau fumai whtaia ima leonge. O I nā le tupu ai le tala pēo na tō lau ma whafonga ina le tātu tamai a Salatielu. People, it's a story about the call and the obedience of the call. But how God works after every call and you're obedient to God. Famine stirs the faith, but it is in that famine that stabilizes our faith and our trust in God. I believe that Abraham didn't deny God, but he forgot about God. That's a similar story on your life and my life too as well. E alu le folaunga, e alu le tātou soifua tau mwhai ma le o tau tua. Le lei. Na te ia leo tātou whaangaluina le tua. God didn't tell Abraham to go to Egypt. E o nofo Abraham ia ma detour I kopito. Te mina la le ai kopito le va Israelu mai kopito le I tupu le va lea e peo na tātou mo le mawina ma whatawhiaina. La le. But it's just the fact that God told Abraham to do something, but Abraham on his own conscience said otherwise. O le tawalungo le tala e peo na tātou whaalongo ai. You're otherwise, we may detour in life, but the unconditional love of God and His grace and His mercy will always follow our every step. Why give? Malingi mato le anganga I le whaamangmau. O lona tu au whainga I lau whainga taulanga I le nei tausanga Pulega I Las Vegas nei. Wha se lau 5 sifuru walu afe. Walu se lau 1 sifuru tāla. 458,860. That's almost 500,000. O lo soifua whai taulanga I le tua I le nei tausanga. Fa mai le taufi. O le taulanga. O le taulanga ia fufua mai. I le loto ua whamalieina. I le pule whasosoa le tua. That's why we give. O le ua upea nei le maota. Le sa saa whaoti o le tua wai malai nei. Le wha moe moe ni I tapoe mai ai o tau whinangano ma tau muli muli ai lo tātu ola. Le ua sa saa. O le mafu anga leo lo o tō whainga tauranga. Wo o la bari tumutumu maunga ma le mea ngata e le whainga tāma le matuitui. Ai wā, ta tala mai leo lofo le tua.
le a mai se le lei pin tau fini ma sei ponia ai was a safa auto mai ina ia mau lo to soifua ma mau be le tatu ola fia i le sa o le tonga o lewo to ta pena o lewo mai a le tatu taulanga tupe le nei tausanga ma li le falongolongo i le fafonga mai fo i o pese ma leo le tatu pulenga e sula i le rofo le tua. Ai mana ia le tua lalo fo i amika i le sailinga fo i sana ia taulanga i le vatu e lofo ma le tua. Fo mai le vevesi ma le nganga o sal fina ngalo mika. O te aluatu e amani ia i ona luma. O te eifu atu mani ia i le mawalunga. With all, what shall I come before the Lord with? And just bow down before the exalted God. Tu ala loma le whaupopo le teitai. O lea na whafonga ina le ngata mo mika au le nuu. Mai sale, o whaali atu e ia. Ia te oe sili ona le lei. Sea foi se mea e finangalo ia ile li ia te oe ma uma i tato uma. Pe le o ia mea. Fo mai ia whaile hami o tonu. I o tonu nau i le rofa. Ma ia tatu wheo ai mo tatu o tua i le lotu o wha maulano. I just want to insert these three i le whainga taulanga le tatu pulenga i le nei tausanga. He has shown to you what is good, and what does the Lord require of us? Act justly, to love mercifully, and to walk humbly with our God. La ke riso le fa mo le fa tu ma le lofa. O le ale sili o nā mea, o le alofa lea. Le alofa lea na whailo le sa tahuro. A o le alofa lava lea ua mafua ina tātou whaitaulanga i le tua. Le tua iau, e le mativa le tua i teimi. Ma vaenga o lo soifuanga peo na iei le nei tae au ma le vaitau. O lo tau wafu li lingi ma le toto o masa. Tama, ia whai le nā mataulanga o le nei pulenga, ia i mese ai foi o lau whanau i le whatutua mo lau fio. Ao la mātou te talo. Tali whai tau mai. Tau ia i lātou ma mātou. I ala te sila fia, te whinangalo i ai. E au ngā mo lātou, e ta pena ma wha ua wailau ngā luenga, ui o lātou lima, ia mo lātou a au. Ia viia, ma tu mau ia te oe le viinga. Nei se ioo i le whaavavau lava. Ia, Etena Fou, whauma maila tātou sauninga i le pese.
mātou sāuni. E vanga wa mai alo lava lao ai pa ia e ala i le lau lau. O le lau lau e vana au ki ai le ngata le whātua tua. Ai mō so se tasi mai lalo langi u. Ua mō o mia le ola mai lau fio le atua sisi. Pāsifo atu lo kule. A awai mātou e manatu mai. Mātou stalo. Whamanatu mai pēr le tā ua o le nei whamanatu. Whamanatu mai pēr le tā ua. O le lau lau mātou ki tari sua ma ai ma whainu whakasia. Ma lau o whio le omu wia ua. O mia roa nganga ta maa. E soa swani o mātou vai. A o mātou moro whaiwai nei sāna. Iu mea umai roki inga nei o le whaamau. Whaamau. Mai lea lava tau a fiafi i le afe au pitolunga mafuta ai lea lii mala nau so o le toi tau saminga e le ianga i le atua malo tātou a lii e alu le sa taulo tango ai lea o ia e le areto o feta lai atu na nau so lo tino le nei ua tofinea e fai masui o tou ia o tau whaia le nei mea ma whaamantunga ia te ia i yaso uma tātou te ai. Umona ai. Ia tanga foi lea i le ipu wa ia sitia i o lātou luma ma wheta lai atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau lea i le utoto. Ua whaamalingi ina mo le whaamangalo ina o au tōng sala. Ia o tau whaia le nei mea ma whaamantunga ia te ia. Ia so uma tātou te whenua. Wā so uma tātou te ai le nei areto. Ma whenua le nei ipu. Tau te whailo atu lona maliu. Se ia toi fio mai o ia. Nā le apostolo. O foi na o maua mai a te ia. Le mea na tu ina atu i a te o tau. Whai mai. Ere ia lo whai vai talisua. Na lautou muai whaafetai le atua. Se o tātou te talo. E whaafetai a mea lofa ia mai le atua. Ta mā, o mātou toi a whea. Ai mātou te lei whaatino lava le nei ngā lue. E la ngona lo mātou vai ma lo mātou whaatau vai. Sa uni i mātou e talisa pai whaatua ele. Le whaatusa o lau tino e ala i le areto, na tofi ina, ne ia maa ngalo le tangata. Ta inane le ali ie, le ipu o le whenga ingo fau, e ala i lau toto malingi, o lau toto pa ia na wha malingi ina i le sātau. Pa u i le ele, a o ai le tangata. A o ai le nei lalo langi au ngā vale, male le tonu. Moni a upu lo mātou wali. O loa lofa. Ua sili lava lea mo i mātou. Mafuta ina i mātou e ala i loa nganga. Pea mātou a ai, pea mātou wheinu. Ia to tongo a e o mātou loto. Lea nganga vivi ma lea nganga whaafteitele. Ono ia o au mea lofa. Ma au whaamanu yanga. Mo i mātou o lau whanau. E sule li manu malo o le matatalo atu ai. Amen. Tule mai lau whinga ruenga ti ako.
whai o tō au malima e whaasoa atu le whaatusa pa ia le tino mamomo le tātou li e ale le areto o atu ia manuia ngā reo. Tālo sanga atu le tātou pūlenga ma le ainga o le atua ma le nei sauninga a tau ao loa le whaatusa pa ia o le tino le tātou li e ale le areto ta lia loa ma le nganga whaafteitele. God sent his son. They call him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior because he lived. I can face tomorrow because he lived. All fear is gone because I know holds the future, and life is worth the living just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. He was he holds the future, and life is worth the living just because he lives. Tulai mai le whia rā tia. Ngā ruenga i whaawawina, whaaina peo tō au. Tāu sangatu tātou pulenga, whanau le atua le nei tai au, a tau au le whaatusa pa ia o le toto le tātou li, tā awhi se o tātou talia whaatas. My healer, my
Whetalai Yesu, le ipu le nei o le whenga inga whau le luk tot. Whaamalinga ina, mo le whaamangaloina o tātou ngasai. I am the light of the world. O le theme ma le autu le nā, o le mawhitanga tupulanga ia le muli muli mai. Ia whaamumu pea, le māla malama o le ari. Lona māla malama lea na whetalai ai, o tō uma o e mawhatia ia venga, mati ngā ina, i o tō mai a tea. O au foi, e maua e o tō le mālo longa mo o tō nganga. Pulega, a inga o le atua ma le nei sauni. Ta lia ia le ipu o le whenga inga fōu, ma le anganga whaafateitele. Le atua e siri e se longa lofa. Le atua lava lau fio e le mataonge lau whaasoa ma lau tufa. Lau mea lofa ma le whaolotanga. E ala le soifu ofo ina atua mai, le soifu o lo walo pele o Yesu ke wiso o lo mātou wali. Le awa mātou patipatia. Le awa mātou talia. Wa mātou ai, wa mātou feinu, wa mātou talisua whaatasi ma lau awhia, ma le nei pūlenga, e ma le nei awhia lo mātou watua. O lau whanau mautangata, ma ofa o mātou loto. E la ngona ai le nganga vivi, ma le nganga whaafte tele, ono le nei taulanga sili, taulanga uma, au wao le taulanga, sa aile, le utu o le whaimea. Le aia se mea na tutoe, e o ai le muli ola, ua e fua ina mai e ala ia Yesu ke wiso. Ina ia ola le tangata ua pa uatu le loloto le angsa, ma lavea ina le nei lalo lang. Whaafetai, tele lo mātou watua. Whaafetai foi lo whaamanatu mai, tala ia Abramo. Ni taimi wa whātuatua, ni taimi wa sola le whātuatua. Ai whaafetai taulanga pese ma vi inga. Au mai ai le whesosoani ma le wheau o le tala le leie whaamalo sia ai o mātou loto. Sāwa valia ma laua fio ma le loto e whaamau lalo. Au ao lalo lava e taritonu le au whātuatua. Mātou te mau ai o mālo. Pe fo yon e uia le wala mau lalo. E a ngā iatu e alu le sātaulu, pe tai. Whaia ina mea uma. Ina ua tawhaata o le urua iaso. E leo i nei o ia. A ua toe soi fua manu malo. Ta mā, alofa ngia le sāwalinga a lau pūlenga. E a ngā iatu le o ngā tutonu o le nei tau sanga ma ona te ute ma ona whaiva. Tātou ma lau a fio. E mana tua foi. La mātou whainga taulanga e alai ta mau a inga o mātou wofo ina atu mo lau fio. E whaapa ia. Whaana nea ina e lau fio. Ina ia māua lunga i pea sauvi inga. Ne ia o ile whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Tūnei meila whinga rua. Ia. Iwa whaamole se lau ono. Si fa mai ngā luenga le whinga luenga ti a kono mo lo whaalo tele o mai aso mai tātou pese whaatisia.
ua tātou o mai le vaenga lona lua le tāpo inga. Tā lia ia le saunoanga le sunga le whaatono le mtanga ruenga. Ia awa le wha moe moe le nei wha le aso. Ia ai o le ato oto atu la vanoa le tātou perstene. O lo taita ia le maftanga tūpulanga alo ma whanau le tātou pulenga. Ia le sunga le ti akono ia Marcus. Ia awa fo i le vaenga o le wha moe moe. Ia e wha mai o matawulunga. I le saunoanga le sunga i le whaatonu le sunga i le o ia tata. Ai wha mole le whanau tama. Ia e le leile ta pena ifo le tātou stage. Ti akono ia wha mole lava. Le lau ai lea wha mole o ne mulu e le whanau. Sauno atu ia toina. Ele tu atu lea vanoa sunga pestene. Lau sunga le te tai a on Cristiano. Suma i luma nei. Mana ia luma inu fo ia fuspau e. Wha mau lelo fuspau ne te ua. Malu e lue oe tau whainga nei pulenga. Tupulanga telavau. So mai sunga na mai fatua. Tama, ya langa lewa se el macho tama lau, ya wala watu pulenga malta tu pulanga, mana ya pese volele, wow sawe vivi le, tato tutulai, everybody, wow sawe vivi le, fa pe fe Wow, so. Fabarangi. I don't know what you meant to do, but I came to praise the Lord. I don't know what you came to do, but I came to praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I got peace, I got peace. Peace like I got joy, I got joy. I got love, I've got love, I got love. All three. Peace, joy, and love. I got love, you're saving my soul. I got this life to live. I got Otetuma.
O te tūmau, o tūmau. O te tūmau, this little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Samoa, malamalama, malamalama, malamalama. Everybody put your hands together. Taitele alala mai lalo tato pulenga mal maftanga taitoina mal fenga tiakono ya ali lo sunga taitai ya o kelsiano o mafana taua po maruru ya la tuatu le avanoele presidente ale o telovo ya ona fanga solo ile o tato fanga solonga ya o muale o telovo mai mola ya lona lua fola ya ai taua lunga foi tato telovo mai Etena Fou fa mo moole le taiao mo falalo o time love no perfect nganga ya mika. God is good and all the time. Before we get started, I just want to give my love and gratitude and thank yous to and respect to Tomato Ailao, my Tina Doris. Thank you for your continued support with our Ailao, your leadership with our Pulega, your continued prayers over our youth, and we continue to pray over you guys for great health. Also to our other two Tofaeonos that lead our other two churches, Susunga Fanganga Mika, Matinaya Bernice, also Salatielu. Thank you both for leading our other churches and pouring into our youth with that as well. I also want to give my thank you to the Alfangaluenga. Thank you for being the backbone to our Pulega and also showing us how to be of service to our leaders. So I thank you all for that. Wanted to welcome again our Taitai for Matanga Luenga Marika Autelevo, Susunga Awao, Kanana Fou, Tata. Tata, thank you for being here. I know you're coming from a long way, but I appreciate you being here. Thank you for selecting us as your first Pulega to come visit, and pray that the message from our three Ailao touches your heart and blesses you with your work. So thank you for being here. And since you're here, I wanted to introduce the officer for our Pulega, our Sui Taitai. He's in the back. Afionga Tiakongo KJ. If you could stand up. He's with Fola. And also our Faletua Tiakongo Lohina. She's our Falau Tusi. She here. Thank you, sister. Yep, so that's us right there. And again, thank you for being here. Again, as Tama Mika has said, the program will start off with Mola, go into Fola, and then end it with Etena Fou. All right, everybody good? All right. So before we get started, high five your neighbor and say, are you ready? High five your other neighbor and say, yes, we are. And again, just remember, as we come up here and showcase all of our work,
out to Laveau. Man, we all do this for Jesus. Amen? Amen. So we get started. Let's warm it up. Mola, Saongi, Pafatai. As we prepare for our next item, e mua na watu le viinga mo le whawhitai lo tātou atua. Au lea maile nei tai au fau. Whawhitai atu fo i le atua mo le nei awanoa mata ngofie. Tātou mafuta whātasi ilo mo le atua. We gotta give thanks to God, first of all, for being in his favor. I can honestly say it 100%, we're all in his favor, because we're all here right now. Ia mu pele mala malamo le ali. O te fesili atu. Kwafea. How? How do we keep the light burning for the Lord? We're towards the middle of the year. Every year, it's the same. We start off strong with everything new that we do. You get a new job, start off strong. You get a probational period, you got to start off strong. Towards the middle of it, things tend to die down. We run into situations where we don't know we're going to run into. But that's fine.
It's fine not knowing what lies ahead, because all that's it's already been planned out, what we have in life. The only thing we got to do is trust the process, keep the faith, and go. Real quick story about myself. Got to a point in life where I hit rock bottom myself. I got to a point where I almost lost my kids, and I don't think anybody knows too much about that. Not a lot of people here know my story, but I did almost lose my kids at one point. Got into a situation where, like I said, you don't know what the outcome is going to be, but you can't do nothing but fall to your knees, close your eyes, and pray. And it got to that point for me where it was, in my head, either life or death. But because of the good graces of God, because of his love and his mercy, I am able to stand here today and be a testimony of his favoritism. I am able to stand here before you guys all today, not just by myself, but with my kids and my wife. That there was a situation in life where I didn't think I would make it out alive. Not just make it out, but make it out alive. Because a lot of people don't make it out of those situations. But it wasn't until an angel was sent to me from God that my eyes were opened, and I realized that this was the second life that I had. This is the second chance that I had at life, and it hit me. And I didn't need any of that to believe that God is real. My faith told me that God is real. Nobody else had to tell me, nothing else but my faith. And so that's a message we want to give out to our Pulega. Keep your faith. No matter what struggles, no matter what trials and tribulations, like I said, I thought I was going to lose my kids. And I easily could have. I could be standing right here in front of you guys without my kids, but with God's good graces, man, he had blessed me and told me, no, your job ain't done. These are yours to take care of. So keep your faith. Keep your faith. No matter what it is that you go through, we have happy times in life, and we're like, yes, thank you, God. Thank you, Lord. Thank you for this, such a good moment. But it was at times that we fall where we forget. Bad things happen, and we tend to blame God. We tend to say, God, why are you doing this to me? What did I do to deserve this? We question it, not knowing that it's a life lesson. There's a saying that I heard is that when we're in school, whether it be elementary, middle school, high school, college, when we're taking a test, the teacher is always quiet. Let that sink in. When you're taking the test, the teacher is always quiet. You're never alone. The teacher's still there. But the teacher is always quiet when you're taking the test. So let that sink in. The next time you're having a test in life, don't think that God left you. He's there. But he's letting you take your test. You have to answer those questions yourself. So Pulega Las Vegas, keep your faith. Keep your faith and stay strong with God. Put God first. Everything else is going to fall in line. Ia manguele nei fa moi moi ka ko Pulega. Ailao man follow. Oh
Pati mai. Mole. Mola. Next up is Fola Sauni. Tulai fola. Elelei. Atua, leo ya itaua, Fa'apei o Israel, uineva matua, elelei, telele atua, elelei, telele atua. Sorry. Telele atua, elofa ya itaua, Fa'apei o Israel, ileva matua, elelei atua. What? Elelei, telele atua. Elelei, telele atua. Elelei, leo ya itaua, Fa'apei o Israel, uileva. So sound elelei. Follow sound. Elelei. Fa'aftaitele tamatoina. Falingo le alofa. Tusao. Mili. Yo ele femet fa'atonu fa'avela lima. Patia. Hey. Pat. Smile. Sauni. Bes. Tupulanga se mamailo lau nofo, ofo la lea ia lele lau palongo. Ready or not, straight out of Las Vegas. All for our good Lord forevermore. Tupulanga alamai, duelo luma CEO lima tupulanga alamai, duelo luma CEO lima tupulanga alamai. Luelo luma CEO lima tupulanga alamai. Luelo luma CEO lima etena beste hallelujah woo. Bola beste hallelujah woo. Bola beste hallelujah woo. Yes. Don't believe me, just watch. Tupulanga mai. Tupulanga mai.
Wait a minute. But. Etena pese hallelujah, mola pese hallelujah, woo, pulega pese hallelujah, oh falalea pese hallelujah, oh falalea pese hallelujah, oh falalea pese hallelujah. Don't believe me, just watch. Tupulanga oh my. Tupulanga oh my, Tupulanga oh my, Tupulanga oh my, Wait a minute. Patia, hey hey, hey hey. Sauni. Ole a tama fayatu le nei tupulanga mai le faalingo le alofa ma tau te fia muli tai i le autu e peo na Tofaeono le nei aso ia faa mumu pea le malama o le lii Sauni Tasi Sau ia faa mumu pea le malama Sauni. Paiele Atua, le langi, male, le amatanga. Tato ona, ninumi lau langi, maua ngao ngao. Sa upiti a voi le moana i le pōni uni. Nga whengai o iai, voi le anganga le Atua i le ponga tai. Ua petala i mai le Atua i a malama. Ua sila tira atu le Atua i le malama. Ua lelei. Ona tu ese ai le Atua o le malama ma le pōni uni. Io e moni. Ua wha ai ngoa le Atua le pōni uni. Ua wha ai ngoa e ia le malama. Say what? I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have light. Again I say, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have light. Patia. Smile. Ata. Savite.
Tia. Moi. Sapi. I got joy. I got this little light. This little light. I've got joy. I've got Is that my exit? Zeynep? Bunch of Mike. Good job, Fola. And then last but not least, Etena Fou. Etena Fou, Saudi. Good afternoon, Pulega. God is good. All the time. It's such a blessing to witness our youth using their God gift and talent to glorify our Lord Jesus Christ. It takes courage, it takes faith, and it takes dedication to minister through your performance, to stand in front of each other and just to share what God had gifted you with. I remember I asked my grandson, Journey, I said, hey, Journey, how good is God? And Journey replied, oh, he's the goodest. He's the goodest. Mola, you are real good. Fola, you are real good. Etena Fou, let's see if you're the goodest, as my grandson says. Youth is not about competition. It's about giving all your best to the Lord Jesus Christ. Etena Fou, Sauni.
vinga male whawhetai I le tole nā lofa mai Whamanu ma whaane ne I le tole sili sili ese O le vinga male whawhetai I le tole nā lofa mai Whamanu ma whaane ne I la tole sili sili ese Ia via le tama Le ala le anganga Vaia Ia via le tama Le ala le anganga Vaia Vai vinga le atua yo tatu tina Avatu vinga malatai le loto Sila ia patato ne lima E fata le pe alona vinga Via le tama le alona Vaia O le whaupunga, ia whamumu pēr le mana malama. O se whamanatu whaleanganga, e whaawau pēr o nola. Lau moli mau ma whalia atu le atua, ia upu mau ngā luenga i aso taitasi. E whaavaile ni winga i le tele o onga, o le tuspa ia. Ma tai o lima, whai upus fulma le wha. Ua whetala Yesu, o tou, o le malama o le lalo langi. E le mawhai ona lilo le a ai ua fausia I lunga o le maunga. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Ma tai o lima, whai upus fulu ono. Ia whape lava ona sulu atu, lo o tau malama I luma o tangata. Ina ia tātou I loa, a o tonga luenga lele, ma vivi I atu I loa o tau tamao I le langi. In the same way, let your light shine before others,
that they may see your good deeds and glorify Father in heaven. Salamo selaus sfuluiva, fai upu selama le lima. Ole afionga le atua, ole moli lea etaya laina oe, ola afionga ole sulu lea I ufai, malemala malama I uala. Your word is a lamp to my feet, a light on my path. But how do we keep that light burning? By doing your prayer and reading the Bible. See, when you dive into the word, you'll find scriptures that'll help strengthen your faith every day. By you showing kindness and love, through helping others and showing them how good our God is in your own relationship. By continuing to spread the gospel, utilizing the knowledge you've obtained within your orbit, and let your light be a reflection of the goodness of God and the peace of Christ within you. In closing, John 8 verse 12. When Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Pulega Las Vegas, Jesus is your light of life. Jesus' light will continue to shine bright in those who follow him. We have to praise him for using us to continue to lead others back to his kingdom. And by doing that, we continue to worship and magnify his name, because he deserves all the glory and all the praise. In God, thank you.
Bessima vivi, sivama, bessima vivi. Atowo atuya satani pamata meto tino. Eola vivi imaleta puilo ainga wata misi. Ba amal sumaita fia mata tosi ile fafata ya Yesu le mata. Ai hey. Tatowo atuya satani pamata meto tino. Ola vivi imaleta puilo ainga wata misi. Ba amal sumaita fia mata tosi ile fafata ya Yesu le mata. Ai hey. Bessa vivi, siva ma vivi. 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 Hey! So pulang famalo si mai tato sounding I fight. I'll fight pasea o nga si paia. Amo mi pela na mala mailo la langi Atua viia le mata. Hey, so pulang famalo si mai tato sounding I fight. O nga sa ole I'll fight pasea o nga si paia. Amo mi pela mala mailo la langi Atua viia le mata. Bessa fia, siva ma vivi. Bessa fia, siva ma vivi. Siva ma vivi. Hey! Yo, yo. Hey! Patia. The Pulega ia tatou mana tua pea le tāua le malamalama o le atua. E taitaina ai tatou wala sao, au maia le filemu, alofa, ma le whaamoemoe o tatou loto maolanga. E ui I tofatafonga ma whaingatau le lalolangi. Ai atu maupea lo tatou whaatuatua, ma whaalangolango I le atua. E le tine ia lava lona malamalama I tutonu ia I tātou. O lea, ia avea tātou ma mō li pupula mō isi. E ala inga luenga le lei, upuanga le lei, ma le alofa moni. Ina ia whaua upea ona susulu le malamalama o le atua, I le lalolangi atua. Ono Yesu, Amene. Siva mai, bessima vivi, siva, bessima vivi, siva mai, bessima vivi. O so tupulanga faalo si mai tatou sauminga e fai. A o ngā sasau le au fai pasea o ngā tusipaia. Vamo mu pela na mala mai le lalolangi Atua viia le mata. Hey! So tupulanga faamalo si mai tatou sauminga e fai. A o ngā sasau le au fai pasea o ngā tusipaia.
Fa'amu pelo na malamay lalalangi aso viia le mata. Hey, bessa fia siva ma vivi. Yo, yo. Bessa fia siva ma vivi. Alleluia. Ma fia due. Hey, hey. Alleluia, Etena. Hey. Give it up one more time to Etena Fou. You know what? Let's get one. Let's get one for Mola. Hip hip. Let's get one for Fola. Hip hip. Let's get one for Etena Fou. Hip hip. Let's get one for our whole Pulega Las Vegas. Hip hip. Let's get one to our visitors. Hip hip. And also one to our Tai. Hip hip. Great job, Pulega Las Vegas. It's an honor and a privilege to be your Tai. And again, with the theme, the light of the world, yeah? Remember what God says, to go out into the world, yeah? Not just our community, but be a light, be an impact to everybody around us. Amen? So I just want to say congratulations, good job. I also want to see if I can get all the officer members of each Ailao, if you could please stand up so we can introduce you to our Tai. So each officers in Mola, Fola, and Etena Fou, if you can stand up. If you can see, Tai, these are the ones that do all the work for us. So again, thank you guys, presidents, Falatusis, everybody that's involved. Thank you for what you do, not only for your churches, not only for your Pulega, but for God. Amen? Amen. So again, Tai, thank you for coming out. Pray that the message that was shown on the stage reaches you. And thank you for being our voice in the Makanga Luenga. So thank you. Safe travels back home. And may God continue to bless you. Amen. Tai. God is good. God is good. All the time. Elelele Atua. Taimiuma. Malo lava le Pulega Las Vegas. Sila tu dato polotini olo saule film ia fa Malepeai le malama o le ali. Jesus is the light of the world. Tu lai foi male ava tele male falo alo. Iluma le Pulega malosi. Lau sunga le taitai, sunga le toina, ma le tinao le Pulega. Apea le mamalu lau whainga luenga. Ma o tau whaletua. O lava foi le sunga ele. Whai whiau malo lo. Leo tātou whatasi nei taiao. Malo le manuia. Malo foi le soifua ma le langi le mama i tātou Pulega. Ia. Whai mai le tala le sistema aloa foi nā le tūwalu sumatou atunu. A manai le wha moe. E le au ngani tele ni upu. La ngau manai le wha moe le wha nau nei taiao. E o foi le whiau nei taiao. O so le atunu a to le whiau ma lo lava le whai ngā luenga. Ma le tātou ngā luenga. E ui lava e pa vāma mao tātou I tūlanga o whala vilave mo ngā luenga ma mea tātou te ala e. Ia pēni sau noa le toeina. Awane ia vea mea na a mea whala vilave e tātou langa mo le ngā luenga o le atua. Aia vea le whala vilave lea. A mea tapua e tātou loto tāpua I le atua. E whautua I tātou whanau. Tūlei mai tātou e ka le sia mai si ngā luenga le atua ni. Nei taiao le mea lea. A veilo leo whatau wa e whaima. Whonga tau moli. Paia la silasio nei e ka le sia. Nei Pulega. Mai se maa lo. Wa asiasi mai ma wo mai ma mai. Lea o tau moli mau. Le mātango fie. Ma le la le lei. Ma le au le lei. O le nei Pulega. Lea lava lea o le mi mita I le whailau tusi le Pulega. Ma le whailau tusi le matanga luenga. Ia ke le mete. Pulega lea ma alosi. Masalo pe afa le malosi. Ai malosi atu le vangalai Kentucky.
O le winga le manatu. O tau sila foi le pulenga le sunga le kalesia le sunga le fai amika. O lo iai le kia kongo le mai o le vaono I Kentucky. O te rei vai le kia kongo le te siva I mātou whainga mea lava le pulenga. Ai au te vai atu nei tai au. Oe. Sa mai le kia kongo le sunga le tau mua. Au whai atu iai. O whainga uma tātou io le te rei vai atu iau e nai te tuai tuai te umukuka. O le ala ua sola mai le sunga le whawhenga I manau mia. Ai sau I la ngai fia siva. O lea la whaftai lava sunga le whawhenga I amika. Ma nai a tele lea whamoe moe. Whaftai atu lau sunga le toina. O ai lo nei tangata. O e manatu mai. I a vea lo nei tangata e whaima. Whatonu e whaifoi ma. Whatonu mo le tātou matanga luenga I Amerika. E te au wai mai tō whamoe moe nei tai au. Whaftai lava. O toi foi Kentucky. O malie atoa toa. Talu ai breakfast I tai au. Ma nai le whai malu langa o breakfast mai le Etena Fou. Anga o tō su mai tai au le pulenga. Ngō tō vai le tāpinanga le toina. Malana pulenga, malana I kalesia. Le ma nai le breakfast. E ese le whelanu lanu ai, le mea ai lunga ni laulau. Au mea lea. Ia whaftai lava le tātou pulenga. O le viinga e fo I le atua. Ma ngā luenga uma tātou te whaia. Sau staimi. Sau noa le le atu le sunga le whai lau tusi ma le toina. E a ngai sao ma ngai le atu I o tō sunga. A o le mea lea. Whaftai le sunga le prestene o le Pulega Vegas. With all due respect, Mr. President, thank you for all you have done with this. Le au vai atu mata. E ola nei Pulega. E ese le ola. Ma au fo hoi Kentucky. E whanoa noa loto langa pe tau ola I ai tau vane le pai al malunga. E tau pepe mato yo langa I malulu mato yo ai vevela I. O lea la sa wale sa unoanga le whai lau tusi. O lea ai vevela I. A o malulu la mai la o kisau yo e sa umlo checket. O mai tala wa vevela I. Whaftai lava mole. O tātou au fia. O le mea lea o le viinga e fo I le atua I ngā luenga uma tātou te whaia. Le atu le amanoa I le sunga e taitai. O le nei amanoa e whaftai lava mo le amanoa le tātou pulenga. Se tu valu a tau wha se e tu valu re ari. Ia. Whaftai tele le saunoanga mātango fie. Lau sunga le te tai au ke usiano tātou mtanga luenga. Lau sunga le awa o whau. Tata ma le whaltua. E malanga mau mai ona e mori mau. E mesa le wha moe moe le asisinga. Ia. Pe ona wha talau la atu le nei Pulega. E su atu le mātou tamā ma le tina le Pulega. Ia. Wa le wha moe moe o se mafutanga. Ia, I le nei foi tai au, mese le nei asao le whainga taulanga. Sau se teimi ngai le, te tai au keu siano mtanga luenga. Te ina le foi le mafuta mai o le sunga le whaiwhiau misionale. Mautu watu se matu palapala. Ia e stemi muli ane ia tātou talawhaiu. Ia I whale tātou mafutanga. Ia wale tala ao mau mai. Ia malo rua wha malo olo mai. Ia tātou te whai taulanga whātasi, taulanga o le me, ia awa le nei tausanga ma whoa ia le nei Pulega. Ia o tūla I atu, ia le tuatu le avanoa e le whiunga tia kon te tai, ia le Pulega ma le sui o le kalesia I Etena Fou, ia o nai folanga, ia le nganga whaafitai le nei tae au, se teimi sa unoa whaamanuia tātou tamato ina, whaafitai atu, pa ia le kale si Etena Fou e whiunga ti a kono. Ia, o le sa whea ngai ma le teu wina o le malu nei. Ia mesa le wha awanoa pe ina o le maunga pa ia o le atua. Ia e ata po inga ma sa uninga ma mafutanga. Ia tātou Pulega pe a oina au fia. Se temi whaafitai tātou tamai taulanga pese. Wha malo whaafitai le whiunga ti a kono e nangalua ina le laulau o le whaamantunga. Ia mese o tau sa ngā pātia, ia I le tāpenaina, ia ma le whaeina o le whaamantunga le nei fo ia sa e ale, whai ngā taulanga tātou Pulega le nei tausanga. Nei whaasilisilanga o nei folfolanga, ia, ma maalue o tātou whatofinga, o nei, ia I nei whaamoemoenga I le aso 2 ma le iwa, ma le 3
Ia manatu ai leo whainga ruenga sunga toina, ma le sunga teo tupe. Ia o le a whanga fua tātou whalitofinga o le aso tolu sifuru o le masina le nei. Ia sila ane le kālena le masina o iuni. Ia sau stemi wha ma oti atu. Ia ma tātou whelongo ai lava. O nei wha manatu o le tātou ua tō whāle whiunga tia ronte tai. Ia ma le laulau sa whaatala ula iai se ati nae al tātou pulenga. Ia le nā lau avatu le tātou prokalama. Ia e whai ma wha manatu sila ane ai le nofo au lotu. Ia ma nofo ai kāle sia. Sa ia le manatu e tātou te e fia nai te pulenga e le asas furuma le lua o iuni. Peita iane, to e sea foi nisio le au whai ngā luenga, ono le lato le vai waa. Te le whaiva te le ngā luenga ma le vai tau o wha unga. Ia, manatu ai le lau. Ia, o le a le whatau nuina, i le fiafi le aso furuma le lua, i le pōsiva. Ai o le a ao wha taulanga, ao wha la fonga. Ia, sau stemi, ia, wha ilo atu mo wha ta oto atu. Ia tūranga o leo wha moe ona i te pena ai tātou whono. Leo toi ma maul masino iulai. Ia ai malanga atu le usunga whono tātou pulenga. Ai al wha moe o le fontele. Ia o le nei tau sanga le masino iulai. O le sauninga le mawhtanga tina naua ta oto atu. Na so sfuru ma le whale tu lai tolu whaia mai i nei. Ia ai maisha le wha moe le mawhtanga tina. Ia i lao tau sa i linga i la tina i la so lua sfuru ma le ono. Ia o le masino iuni. O tātou sene mo lo tau silafia na whaiona au ina le nei tae au i tātou sauninga. E ono se lau, ono sfuru ma le tasta la. Ono se lau, ono sfuru ma le tasta la. O nei fua ina moa i lunga le fola i whaafifianga whanau. Ia moa ele valu sfuru ma le fitu tā la. Valu sfuru ma le fitu tā la tu whaatasi. Ia no moa leo na au whainga. Fitu se lau, fast furu ma le valu tā la. Fitu se lau, fast furu ma le valu tā la. Ia, pe ona tala no atu. Sau stemi sau no atu tātou tomato ina. Ia e wha manuia, e wha moe le whainga taulanga. Le ngā tau pese me te mau ainga. Meso tā pinanga ese sa whea ngai maulotu. Me ka le siata i nane tupulanga televou. Ia, mo le tātou sau ninga o le me. Ia o le nei tau sanga lua afe. Lua se furu ma le ono. Ia, nei tala ia atu le avanoa. Ia i lau a whionga tia konti ta i al pulenga. Ia ona mo leo le avanoa i le sui o le kale sia. Ia mai Etena Fou ma le whaaroaro. Ia koe mai ia se pakiskas. Mo le sunga le wao. Ole. Kako pulenga, kangaruenga. Afkai la sunga le wao ma whatkua. Kusai o ngi kai au kako mafkanga. Afkai ak foi le sunga le misongale ma whatkua. Mo foi ngi avangoa kako ke. Fai kapo inga i ala le. Fai kaulanga le kako pulenga. Ua sila saanga. Lupe o le kai au. Ua sangi fo i whaamangwao le gei sila whainga. Ua kai kongu lele ua e ringo e whonga kia. Le ngei kai au. E kusai o le kako whaamangmoe. A wale e. Mai o le pulenga. Le suara o sunga ko inga. Ka maa le pulenga. Ma le whalkua ki ngā o le pulenga. Whakasi ai sunga i whawhengenga. Kousi au loko. Ai meise le paia. O le au whainga ruenga le kua. Ia maulako whalkua. Kongu whainga kai au. Kai ngange le paia o le pulenga. Pionga la la es. Ki a kongo maulako whalkua. O lava ni mafukanga ki ngā. Ai meise ko pulanga kalvou. Sa mo pokpoko ngai kai au, fa malo fa kai mo ngai ngo ka koke. Fai ka po ngai. Ya avela io le kaulanga le kua. Ngai kai au. Ya lai. Fai nga kaulanga ya lai selengi. Ai mese fo le kaulanga pe mo sa ngai fa ngau. Ya fa kasi ai ma le kaulanga ya lai.
kaulanga sa ngia lo ka ko wali ka ko ke ko le kua a wa o ia e mu wai lo ka ko kaulanga ye ka ao fai masui le pulenga sua ko pulenga ye ka ao lo sunga ko inga ma lo fai ngaluenga kofi ye ka ao fa malo fa kai ala ye ka ao le sauginga ua longo kingo makangi lei ye ka ao e pe o le fe au nga kai lea kulanga ko langa sa penga ye ka ko pulenga ka nga ia lofa le kua ia mo pel mau kele lo sunga ko inga e mese lo fenga luenga ia mo pel ko fa a warnga luenga lo punga wai ka singa ka ko le kale sia e mese ka ko pulenga ia fa ka sia man ka nga luenga ia nge ka ia sa skemi sa ngoa le suya le kale sia ko va ku lava le nga fa kai e ku sa nge ka ia ka ko mafkanga ka ia ku lo sunga le a le kai ole ka ko o ka voel ka luenga ia ma mau ala ma me lo ko ma wa ia o mo fo era ngo ka ko ke mafukai era ni kai au fo fanga fo era o ka vo fa kai fo ile sunga le sui mai oi askaria ia o mau la va be ke la lai ia o mo nge ngo ka ko ke fe ro ai fo ia i bungu ke lenga pe ko fo ia ku lu ngola lo fo le ku pu ia fo malu kusal nge yaso ia ngo kerenga nge yaso malolo aku dengan fa E le i wha peo le tae au le nei wha atu a la foi lau taulanga. A mai ele nei lau lau e wha ilo atu ai se angango wa wha mali e le loto fia. E le i mamao tele le tau au fianga le tātu mtanga luenga. O le na ta ape lava inu upoto poto. E no fofua e la ngona le angango vivi i ilu mo le tua. Ono le maupopo le tātu pulenga. Le ngata ilea. Ia o tātou taulanga tangata, o le na tuu atu, a wale soifua ma le ola ia lātou tautuaina le tofi o le ti akono. Le avatu e le angango le whaaftai ma le angango le whaamalo, whaaftai le whaea ea, tina matua ia initia, ai le o malolo wae, le soifua tautua ilu mo le tua. Ia o le tina foe le kālesia, se mātou e kālesia nei a Maiava Rose, o le nofo. O le whaitauina le mālosi po le nofo tōtasi, a wa ave le soifua ma leola ina i au ngā mo le tua. Ia, ai me sei foe le ti akono talavou le ia KJ malona wharatua.
e le whaaftaitele whai masui o le tātou pulenga. Ma lo le whaeahea e whaaftaitele le talio le wala awa le tua. O le saunoanga i lau sunga le whaatonu. I le ti akono le i a tau mua. Mai o te i lava oe i lau silisila wa. E le i whaapese tau mua i o. O lona mafuanga. O le tangata wa whaolaina le anganga. Ioe. Sa tau mia le ilongona le tua ma le maftanga. O mai lo i nei. O le o te tala i fola le finangalo ma le anganga o le ti akono. Ia i mese ai foi le tātou pulenga i nei. What is there else to say? We glorify God because of you. Se le tāua tupe. But it's fellowship. O tupe maua, tupe le lea, o le ase ta malosi e le mawhaino tau fia. A o le ola mafutufuta. O le whealo whani, o le pine auro leo o le tātou mafutanga. Whaingo fia i fwoi tūlanga malumanga o le tātou ngaruenga. O leo o tau whaia le mesili. O leo manino mata o le vai o le ngata o le taulanga pese, whaaftai au whai pese. Whaaftai le au whai pese. Whaapitola au whaaftai. Ia, mola. Thank you. Thank you so much. It's not the numbers, but it's the quality. It's the quality. Mato mai tauina. Ia lea lavola o tau whinau pe i le ngaruenga. To oto fola, to oto e Etena Fou. Au le mato whaaftai, ma le whaamaloa tuina. A wala o tau whinau pe i le ngaruenga. Whaaftai le taulanga tupe, le neise leni e tele. Vea i fo i le leo e whai masui le nofu atu, le whai lau tusi ma le te woloa. A wale mai tau atu, o le mamafalo o tau taulanga. O leo sa saa mai le mātou vai ma le mātou whatau wā. A wā le tau singa o le tātou wā. Le tau singa o leo singa whea ngainga i lumo le tua. Ai leo masua mai ai masa saa ato mai ai lo o tau malosi. O la o tau wha alo lea. A o le mātou tatalo le leo i lumo le tua ta mā. Se oe au. E le ngā whatia sa mātou vai. Ai a tō mai langi lau wha manuia. Ina ia tali foi tau le anga le i asa uma. O le maftanga pia na whailo mai o lau au lotu. Ma le e ka le sia ia i mātou. Lau sunga le misionare. Maua le avanoa tātou swallow pule i whilefa aftai. O maalie i lau whaalongo. Ia e fsosani foi a wale anga i atu le fontele. Ma mata upu wha misionare. Ai mese ai foi le komiti. Toa le loto. Ia toa le lua finagalo, au ne fo i le ngaluenga. Po le ale to tele o tātou uso i malua, au ne fo i o lua mai le ngaluenga. Whaise ai, i le tāpo inga mau le ka le sia o au, au to walo whaiva, ia i le a ai le stete ma le vaengo le lalo langi lo na lopi ai ai. Lau sunga le whaatonu. A tonu wa whaamalia ina lau silisila, e fo i lau sunga i le ngaluenga. Au le tatalo le pulega, ia manuia o whaiva. Ia whai ma le wha maoni le lua ngā ruenga, leo se ngā ruenga lau sunga, au le lua ngā ruenga uma ma lau whalitua. Wa ai tatoa atu pulanga ma whanau o Samoa, i tatonu le leimata ngā ruenga a wao le lumana i lea, le ngato au lotu me e kale sia, ulenga, ia au le tatu i kale, le tatu mtanga ruenga ma le lau le kale sia, manuia toengo le nei asu le nawo sa no atu le itai hau maloloane i felefa o matua i foi se fa mtalanga le pulenga ia wale lua sunga o matua uso a malo ia wale le itai hau ma le fa moe moe au tala vau e tolu, good job, great job, excellent job, but I'm not going to praise you, but let's all praise God together. I le alofa mai o le tua le whailo mai le tua. Ia e mese e fo i lona lima ta ina. Tu la i lunga wha mole lau fia. Pese fitu, ona o whai uina lea le tātou maafutanga. Whai upu mamua, le tali, ia ona o te talo whai ua tuai lea.
Ua tau lau le wha moe moe le tua I lo mafuta mai, o lo so swali mai, ia ai meise o lau wha unga le tua I au lotu e fia, mafutanga e fia, ma le wha ngā ina o lau au whainga luenga. Ta ma, a vea le nei pulenga. A vea le nei pulenga ina ia maalia I lau sila sila. Ai sili ai ma le mātou wha nau nau, I e wha ngā ina ma lau finagalo. Le mātou tau ma whai lea, le mātou tau langa lea, o le soifua ofu ina atu lea o le nei pulenga, ai meise o Samoa wa poto. Ia whai lea mauvi inga, ai awala mai eiso mātou manuia. O le tala lua, sau foi se mālama le tua toi taliu lau au whai ngā luenga I tūni manu e fia, ia o le nei lalo langi, ai meise ai foi le fauta ape, fe au mga luenga o le nei vai asu sa. Tuli loa I mātou I lo walofa, ma tau au ina I mātou I lau tau singa. Ai atu mau mai I mātou nei ma lau whana uma, I le lalo langi, le manuia ma le fi le mua oi le tua le mātou tama. Le alofa sili ese o Yesu Keriso le mātou whaola. A o le mafutanga mau mau tutu ma lau fio e ala I lau nganga pa ia. Nei se I o I le whaavavau lava. Amene.